Esto, amigos, es una producción de Robin de Losley para el ordenador. Bueno, basta ya. Hola a todos, vamos a hacer un remedio casero contra la tos. Vamos a hacer un truco de palillos para los niños. Y si acaso este. Y cortar todas las ramas de dentro. Y luego en cada brazo dejar 3 yemas. ¿Cómo hacer tu perfume en 5 minutos? Vamos a hacer un perfume casero. Yo tenía un gato y se me escapó. Es para los niños. Suscríbete a mi canal. Y tendrás una televisión en tu ordenador. Y ahora tienes que Y decir. tendrás una televisión en tu ordenador.